Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Есымшатәи ҳдырраҭара аексперт, аполитолог ҳтәылеи иааҳакәыршан имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа рыхҳәаа ҟаиҵеит. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Тҟәарчал ақалақь аҿы ааглыхра маҷ аҿиара иалагеит, уи иазкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ишәыдаагалоит ҳдырраҭараҿы, даҽаџьара ииашәымган. Ҳазҭоу амчыбжь азы Урыстәыла Ахада Иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко Аԥсуа телехәаԥшреи Абаза ТВ-и инеиҵыху аинтервиу риҭеит. Уаҟа иара дрылацәажәеит Урыстәылеи Аԥсни русеицура азҵаарақәа. Иара иҳәеит Урыстәылеи Аԥсни акыраамҭатәи реиҩызареи рыстратегиатә партниорреи рырӷәӷәареи рзы зегь шыҟарҵо. Иара убасгьы даҽа хықәкык ихьыԥшым аԥсуа економика, иҳәеит иара. Асоциалтә даҟьақәа рҿы ирацәан агәаанагарақәа. Иуҳәар ауеит, ауааԥсыра ибзиан ирыдыркылеит ҳәа. Ҳдырраҭара есымшатәи аексперт, аполитолог Беслан Ҳагба уи ахҳәаа азиуит. Аԥсны даан дыҟан Сергеи Кириенко. Иара Аԥсуа телехәаԥшра, иара убасгьы Абаза ТВ инеиҵыху аинтервиу аиҭеит. Уаҟа иара дырзааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа, аекономика аҿиара, ашәарҭадара уҳәа убас азҵаарақәа рацәаны. Ахҳәаақәа ҟалеит ауааԥсыра рыбжьарагьы. Иаҳараӡак иаҳҳәар алшоит, нас, иара ибзианы ирыдыркылеит ҳәа ари аҩыза аинтервиу. Нас шәара ахҳәаа азыжәуар ҳҭахын, шәазааҭгылар ҳҭахын, нас абри иара иинтервиу аҟынтәи хәҭақәак, иаҳа ихадоу ахәҭақәак ҳәа ишәыԥхьаӡо. Раԥхьа иргыланы иазгәаҭатәуп, иара абас изақәҿиҭрыз Аԥсны, избан акәзар аҵыхәтәаны абри аполитикатә процессқәа убас имҩаԥысуан, убасҟак аибарххара аман, азҵаарақәак цәырҵуа иалагеит иара Урыстәыла рганахьала. Убра иахәҭаӡамкәа зны-зынла, зны-зынла иахәҭангьы. Шәыхәаԥш, убрантә дааны, абас ажәлар иаҳараӡакгьы ирыхәаԥшрала днатәаны дырҿцәажәо азҵаарақәа иара ишыҟаиҵаз еиԥш, Сергеи Кириенко аӡәы иҟаимҵаӡацызт. Убри азыноуп абас иҿыцны иҟалазшәа иалацәажәоит рызегьы. Аха арҭ азҵаарақәа, ишәасҳәарц сҭахуп, иара Урыстәыла ирацәаӡаны иалацәажәахьан. Аха ара инаҵшьны иазгәаҭатәуп хы-зҵаарак сара игәасҭақәаз, абри Сергеи Кириенко ииҳәаз Аԥсны аганахьала. Раԥхьа иргыланы иҳәатәуп, иазгәаҭатәуп иара шаҟа дазыразны, иара дырԥылаз, игәаԥханы дышцәажәоз. Иаанаго убриоуп иара абри Урыстәыла аполитика Аԥсны имҩаԥиго аларҵәара, хылаԥшра зиҭо, убри инагӡара амазаауеит. Дацәхьаҵраны дыҟаӡам, убри џьарагьы инаҵшьны иазгәаҭан. Аҩбатәи азҵаара иҳәатәын, абра азҵаарақәак цәырҵуазар иаҳҳәап, Аԥсны, Урыстәыла аганахьала, хҭысқәа ҟалозар иаҳҳәап, иаҳгәамԥхаӡакәа ҳарҭгьы, даргьы иргәамԥхаӡакәа убас, урҭ ҳрылацәажәаӡом, иара ҳнацәыркны иаҳҳәаӡом, аха убас иҟалозар, иҳәеит Сергеи Кириенко, иаанаго иоуп, Аԥсны иҟаӡам раԥхьа иргыланы абри Урыстәыла иҿагыланы аполитика мҩаԥызго аполитикатә мчқәа. Уи акы, иара ус џьоукы ыҟазар иаҳҳәап, Урыстәыла зцәымӷу, иара Урыстәылагьы иҟоуп ирацәаӡаны. Ара џьоук цәырҵызаргьы иаанагаӡом абри аиҿкаарак Аԥсны иаиуеит, абри Урыстәыла иҿагыланы аполитика ҳаԥхьа мҩаԥыргоит ҳәа. Уи аҩбатәи, ахԥатәи ара даҽагьы иазгәаҭатәуп, иҟазма убас хҭысқәак ҟалозар, илеидтәаланы, абри аизыҟазаашьа Урыстәылеи Аԥсни иара аҳәынҭқаррақәа реизыҟазаашьа убасоуп ишыҟоу, абас азҵаарақәа иҵарны, азҵаарақәа цәырҵуазар, илеидтәаланы ирӡбаразы, иҳаракӡаны абри амилаҭ рыцҳара ҟалазшәа иалацәажәоит. Џьоукы-џьоукы, абри ҟалеит, абри даан, абри иҳәеит. Ас еиԥш азҵаарақәа адунеи аҿы абарҭ аизыҟазаашьа ахьыҟоу амилаҭқәа есқьынгьы ицәырҵуеит, есқьынгьы ицәырҵуеит. Адунеи аҳәынҭқарра дуӡӡақәа рҿгьы ицәырҵуеит. Иаанаго убриоуп, ари азҵаарақәа цәырҵуазар иҭынчны, илатәаны, адиалог зырҳәо еиԥш илатәаны, илеицәажәаны азҵаарақәа рыӡбозароуп. Убри, егьыс рызегьы ииҳәақәоз, дазааҭгыланы, џьара-џьара аканалқәа, еиҳараӡак аекономикатә аизҳара шаҭаху, уа инаҵшьны иазгәаҭатәуп ас еиԥш азҵаара иара, уаанӡагьы иаҳдыруан, аха абри Урыстәыла имҩаԥырго аекономикатә политика Аԥсны аганахьала, иара иҳәеит, абри ахаҭала азҳара аиуроуп. Аекономика. Избан акәзар, ҳхатә економика. Ҳхатә економика аԥҵатәуп. Избан акәзар, ижәымбои, абри 2008 шықәсазы иазхарҵаз Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни, џьара-џьара ухәаԥшыр иԥшӡам. Урыстәыла, са сгәанала, убас еиԥш ирыԥхьаӡо, Аԥсны ҳрыцхраар, дара рхала аекономика ԥырҵыр ҟалоит ҳәа. Агеографиа, иара аҿацә зеиԥшроу, амшын ахықәаҿы, ара иҟоуп асубтропика, ара ԥсшьацәа, атуристцәа аауеит. Шәыхәаԥш, иаанаго убриоуп, ҳара ҳрыцхраар, иаҳҳәап, 10-15 шықәса ашьаҭа шьҭаҵатәуп аекономика. Абри ҳнапы рхахо Урыстәыла иҳаҭ, иҳауҭароуп ҳәа абас аҳәара, иара зынӡаск иара иагьыԥхашьароуп, иара, иаргьы абас накәша-аакәшашәа иҳәеит иара абас азҵаара. Ҳара ҳрыцхраалоит, иаҳӡбалоит есқьынагь, есқьынагьы ашәарҭада азҵаара. Аԥсны, ҳара иаҳзыӡбаӡом, аха егьырахь ашьаҭышьҭраҵатәуп економика. Шәахәаԥш, абас азҵаарақәа иҟан, иҵарны иқәгылақәоз иаартны дахьцәажәоз Сергеи Кириенко, иара ажәларгьы, са сгәанала, Аԥсны иргәаԥхеит, иаартынгьы драцәажәеит, дазыразны, агьымҵӡакәа. Абри азыноуп абас иақәҿырҭуа изыҟалаз иара Аԥсныгьы. Ара даан дыҟан, ацын, иаҳҳәап, иара мрагыларатәи ахәҭа еиуеиԥшым обиектқәа дырҭааит, ибеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иара еицны. Аҿиара иуеит, нас, аԥхьаҟагьы абарҭ дара еицаҳзеиԥырҵаз апроектқәа, абарҭ, нас, аҿиара ириуп ҳәа гәыӷра ҳамоуп, хымԥада, ус егьыҟалозар Ара даҽакгьы изгәаҭатәуп, иҟаз жәымбои, абри иаартны иаҳҳәозар, 2008 шықәса иазхарҵеижьҭеи Аԥсны, абри инеидкыланы, абри аполитика мҩаԥаҳгаратәы Урыстәыла аганахь Аԥсны иаҳзыҟамҵаӡеит. Ҳара ҳаилаҟьаҟьо, абра ана ҳнадҳало, ара ҳаадҳало, аполитика, аԥсҭазаара апроцессқәа убас имҩаԥысуан, аибарххара аман имцхәны. Иара иахьагьы иамоуп, иаԥҵәаны иаҳҳәоз аиҿагыларақәагьы амоуп. Уа џьоукы имҩаԥыргоит рхатәы интересқәак, иаҳҳәап, политикатә гәыԥқәа, аха уи Аԥсны иаԥырхагоуп. Иара убри есқьынагьы ҳахәаԥшуазароуп. Ишыҟоу шәымбои, Аԥсны иҭынчны иҟазароуп аполитика мҩаԥугаразын, аекономикатә политика мҩаԥугаразын, асоциалтә политика мҩаԥугаразын. Зҵаарақәак цәырҵуазар, иаҳҳәап, Аԥсны ахада иганахьала, џьоук политикцәақәа рганахьала, иара иамазароуп аполитикатә культура иҳаракны. Имазароуп аиҿцәажәарақәа, амҩа ҳкылсны, ҳҭаҷкәымқәа раҵәаны, аҩнқәа ԥҽҽо, асаркьақәа ԥҽҽо ҳаҩнырналақәо. Шәахәаԥш, ари ахьӡ аиуеит Аԥсны. Ара даҽа зҵааракгьы уахәаԥшуазароуп, абри имҩаԥырго Урыстәыла Аԥсны аганахьала аполитика анаҳҳәо. 2008 шықәса иҟарҵаз, абри уаанӡагьы иаҳҳәахьеит, абра ҳанеиқәшәақәоз, ари иаалырҟьаны иҟалаз хҭысуп. Имӡаӡакәа иаҳҳәап, са сгәанала, Урыстәыла игәамҵны ирӡбеит убасҟан, абри Қырҭтәыла аганахьала. Ҳара Аԥсны ҳхы иҳархәароуп убри. Убра убас ианыҟалак, Урыстәыла инеилак, аԥсахра аниулак, убра иҟоу аполитикатә елита, абри зны икылымсыр ауӡом Қырҭтәылеи Урыстәылеи реицәажәарахь. Есқьынагь ас аиҿагылара рымазааӡом. Убра Аԥсны абрахь ҳнаршәаршәуа, убрахь џьоукы ҳнаргәыдҵаны, убрахь ҳаирго убас иҟамлар, убри азын ара аиҿкаара ируп, абри изԥшьаргаз 2008 шықәса. 2008 шықәса изԥшьаргаз апроект дара Урыстәыла, Аахыҵ Уаԥстәылагьы қәҿиарала аизҳара иуроуп. Убри ҟалар, дара рыхьӡгьы шьҭнахуеит, иара Аԥсныгьы изеиӷьхоит. Иара иааидкыланы иугозар, Сергеи Кириенко ииҳәаз абри ауп. Ҳара ҳшәыцхраалоит, шәара шәҽеидышәкыл. Аформула џьара иаԥшьаҳгоз абри ауп иаанаго. Ҳара ҳшәыцхраауа шәкаҳажьӡом, шәара шәҽеидышәкыл. Сара сгәанала, абри аԥсуа жәлар ираҳап ҳәа егьырдыркылап ҳәа. Еилкаауп, уи нас азхаҵара ҳаналацәажәа, иара нас ааигәа, абар мышқәак роуп иҵуа, Қырҭтәыла анапхгара ҩаԥхьа Урыстәыла рахь ааԥхьара ҟарҵеит, азхаҵара иҟарҵаз нас Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни мап ацәыркразы. Уажәы-уажәы нас убарҭ рҩызцәа азҵаарақәа иаразнак иаашьҭырхуеит, Қырҭтәыла изыхҟьои убас еиԥш ацәажәарақәа? Убас гәыӷрақәак рымазар ҟалап, иаҳҳәап, Урыстәыла абри адунеи аҿы имҩаԥысуа хҭысқәа. Иаҳҳәап, Украина иазкны адунеи аҿы еиҿкаарақәак аиуеит рҳәеит, абри даҽакала, абри иалҵыр Украина аибашьра, иӷәӷәаӡаны аиааираганы, еиҿкаарақәак аиуеит, иашаҵәҟьаны, адунеи. Убра инақәыршәаны, ижәдыруеи, ус ирӡбозар ҟалап Қырҭтәыла аиҳабыра, абри Урыстәыла иацәхьаҵыр ҟалар, ҳаизыҟазаашьа бзиахар, Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни аанрыжьыр ҟалап ҳәа. Ишәгәаласыршәоит, абжьааигәа зны мчыбжьык ашьҭахь, адәныҟатәи аминистр Сергеи Лавров Урыстәыла абас иҳәеит абри азҵаара шәара иқәшәыргылаз. Ҳара Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни азхаҳҵеит. Уи аганахь уаҳа ҳгьежьраны ҳаҟаӡам ҳәа. Владимир Путин ирацәаӡаны иҳәахьеит, ирацәаӡаны иҳәахьеит. Ҳара ирацәаӡаны абас ахҭысқәа ҳрықәшәеит, Қырҭтәылеи ҳареи ҳабжьара, 2008 шықәса иазхаҳҵаз Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсни ҳара икаҳажьраны ҳаҟаӡам. Амала ирҭахызар, иҳәеит, Қырҭтәыла аизыҟазаашьа бзиа роурц Аԥсни Қырҭтәылеи инеины инеидтәаланы еицәажәоит, ҳа ҳрыԥырхагахаӡом. Ишыҟоу шәасҳәап, ара излеиԥшқәам ауп абри азхаҵара анаҳҳәо. Милаҭ хәыҷқәак, тәыла хәыҷқәак, зны-зынла абри рполитика рҭиуеит, адунеиаҿ убри аҭыԥ амоуп ирацәаӡаны, рсуверенитетгьы рҭиуеит. Аха идуӡӡоу ҳәынҭқарра, абас Урыстәыла еиԥш иҟоу, иаҳҳәап, Еидгьылатәи Америкатәи Штат, Китай, ас еиԥш рхы иаҭәаршьаӡом. Абри иҟалаз 2008 шықәса Урыстәыла иацәхьаҵраны иҟаӡам. Амала, зны-зынла ҳашнеиуа, абри џьара ишәасҳәахоит, абри аимадарахь Қырҭтәылеи Аԥсни икылырго иалагоит. Акыр шықәса, 30 шықәса иаҿын Ермантәылеи Азербаиџьани. Еинышәар рымаӡам рҳәон, еинышәар рымаӡам рҳәон. Шәахәаԥш, иахьа ишымҩаԥысуа ахҭысқәа, убас убрагьы ҳнаргоит ҳарҭгьы. Убра ҳаннарго, ҳарҭ иҳадгылаз ауп Урыстәыла. Абри 2008 шықәса иҟалаз ахҭыс уаҳа инаганы аҟьамсар илармыжьразын, аҭоурыхла. Убри ҳзыҟаҵар, Аԥсны анагӡара иоуеит абри асуверенитет заҳҳәаз. Убри раԥхьаӡа игылоу идуӡӡаны, абри аҳәынҭқарра гылаҿы идуӡӡаны иҟоу аполитикцәа раԥхьа ишьҭоу зҵаароуп. Џьоук хцәажәарақәа ҟарҵозар, иргәамԥхаӡакәа Урыстәыла аганахьала аҽырҭынчра аҭахуп, ишақәнаго ацәажәара аҭахуп. угәамҵкәан, ухамҵуа абри уҭаҷкәымқәа раҵан Урыстәыла рацәажәара аҭахӡам ианакәзаалакгьы. Ахҭысқәа ҳамбои аҵыхәтәан ишыҟалақәаз Украина, Ермантәыла, иара Қырҭтәылагьы 2008 шықәса. Убри аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, уҭаҷкәым ураҵәанӡа изураҵәаз уазхәыцрым ҳәа убас еиԥшуп ишыҟоу. Ҳҽырҭынчны аполитика мҩаԥаҳгар, ҳара 2008 шықәса иҳауаз астатус дунеихаан аԥсахра иураны иҟаӡам. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Бадра Гәынба ашықәс анҵәамҭаз Жәлар реизарахь есышықәсатәи анацҳамҭа ҟаиҵоит. Адокумент азыҟаҵара иаҿуп ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба инапхгарала. Аԥсны Ахада иажәахә аҿы дырзааҭгылоит аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитика, иазгәеиҭоит атәыла аҿиара амҩа ахырхарҭа хадақәа ҳәа аанацҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маҵзура. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны иааны иҟан Ҭырқәтәылатәи аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа анапхгаҩы Иауз Аҭрышԥа зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Аԥҵарамза 23 рзы Диузџье ақалақь аҟны имҩаԥысыз афедерациа ахантәаҩы иалхрақәа рҿы Иауз Аҭрышԥа аиааира игеит. Зҭоурыхтә ԥсадгьыл аҿы иааны иҟаз аделегациа идикылеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аиԥылара далахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Амчыбжь ахыркәшамҭазы Аԥсны арбџьармчқәа разыҟаҵаратә полигонқәа руак аҿы анапхгаратә еилазааразы оператив-мобилизациатә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуан. Урҭ ахәшьара рыҭаразы ари аҭыԥ даҭааит арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Симферополь имҩаԥысит ахәаахәҭра економикатәи, анаука-техникатәи, агуманитартәи аусеицуразы Аԥсни Ҟрыми реиҳабырақәа рхаҭарнакцәа реилатәара. Иалацәажәеит ареспубликақәа 2025–2027 шықәсқәа рзы русеицуратә план. Хаҭала аӡбамҭа рыдыркылеит Аԥснытә Ҟрымҟа абизнес-миссиа аиҿкааразы, иара убас Иалтатәи аекономикатә форум аҿы Аԥсны иамоу аекономикатәи аинвестициатәи апотенциал аӡыргаразы. Ақыҭанхамҩа ахырхарҭа аганахьала аԥышәа еимдара азгәаҭоуп. Аԥсышәала аҩыра зну Анцәа ианԥшьа лныхачаԥа «Знамение» захьӡу 1914 шықәса рзы Гәдоуҭатәи ауахәама иаҭан, 2014 шықәса азы Лыхнытәи ауахәамахь ииаган. Убри инамадан есышықәса уи амш аҽны Анцәа имҵа аныҳәара мҩаԥыргоит. Асабша Лыхнытәи ауахәамаҿы имҩаԥган амҽыша Аҟәа. Иара 1879 шықәса рзы иҭыхыз Серафим Поэтаевски ауахәамаҿы аныхачаԥа иахҩылаан аԥсуа ҩырақәа анҵаны. Ари аныхачаԥа ҵыхәаԥҵәара змамыз аурыс дгьылқәа рҿы ицоз аибашьрақәа раан агәыӷрақәа адырҳәалон, иамҵаныҳәон, иагьрыцхраауан. Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы аб Басариан Анцәа имҵа аныҳәара анымҩаԥигоз иазгәеиҭеит, иҷыдоу арратә операциа иалахәу аруаа уи алаԥш хаа рыгымзааит ҳәа. И духови твоему. Даараӡа бзиа еибабаша аишьцәа, иахьатәи амш аҵакы аҳаракра шыҟоу еиԥш, иҳаракны ҳазхәыцны, ҳхәыцны азышьҭны ҳҟало Анцәа амч ҳаиҭаат. Избан акәзар, иахьатәи аамҭа даараӡа ашәарҭа иҭагылоуп, аха уи иаҵанакӡом ашәарҭа шыҟоу ишәарҭан иаанхоит ҳәа. Аха иҟоуп иара абри ашәарҭа анызкыло ауаа, аҳәынҭқарра, Урыстәыла иахагылоу, Аурыстәылеи Аԥсынтәылеи ишеицу, Андреи аԥхьа, раԥхьа иааԥхьаз арантә Урыстәылаҟа дышцоз, Симон Карамид ара дшаанхо, абарҭ зегьы аҵакы ҳазхәыцуа, ҳахшыҩ азышьҭны ҳҟало бзиа ҟаиҵап, бзиа ҳаибабо, ацхыраара ҳазҭо, ипату иқәҵашьа ҳақәшәо бзиа ҟаиҵап, Анцәа шәиныҳәа шәныҳәозаап, шәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа. Тҟәарчал ақалақь аҿы ааглыхра маҷ аҿиара иалагеит. Ааигәа иаартыз анаплакаҿы ирӡахуеит асасааирҭақәеи аԥсшьарҭа ҩнқәеи рзы ацәарҭамаҭәа. Дара рҿы иааухәар улшоит аԥсшьацәа рхы иадырхәо егьырҭ аалыҵхкқәагьы. Атәылаҿы иреиҳау аиндустриалтә қалақьны иԥхьаӡаз Тҟәарчал анхацәа рзы ас еиԥш анаплакқәа рцәырҵра ргәыӷрақәа адырҳәалоит. Аусурҭатә ҭыԥқәа рнаҩсан рсоциалтә ҭагылазаашьа еиӷьызтәуа акәны иахәаԥшуеит. Аӡахырҭаҿы аус шеиҿкаау еилылкаауан Сима Аргәынԥҳа. Ара аӡахырҭатә цех шыҟоу ҩыракгьы кыдны иубом, азныказгьы улаԥш иҵашәом, аха аҭыԥантәи анхацәа иаразнак иаҳдырбеит амҩа. Иара шәагаала ишдуумгьы, араҟа аусура еилашуеит. Ари аӡахыга машьынка ҭацәуп, исыӡбеит саргьы схы ԥысшәарц. Ҩышә иреиҵамкәан абри еиԥш иҟоу ахчыхҟьақәа рӡахуеит аусзуҩцәа ҽнакала. Иара убас ара ирӡахуеит ахызахҟьақәа, ахызақәа, ахчқәа уҳәа еиуеиԥшым аба иалху аиарҭа маҭәа. Ажәакала, иалухыша ыҟоуп, уи адагьы ампахьшьқәа, ахалаҭқәа, аҭыԥантәи аԥсшьарҭа ҩнқәеи асасааирҭақәеи рҭааҩцәа рхы иадырхәо, ирыдыргало ахкы рацәоуп. Ара зыӡахра иахьымӡо аҳәаанырцәынтә иааргоит. Так как у нас здесь цех небольшой, мы часть ассортимента отшиваем здесь, и часть ассортимента всё-таки пока на данный момент мы отшиваем в России у наших партнёров. Потому что, как мы уже и сказали, что отели достаточно крупные, сети отелей, заказы достаточно большие. Так как у нас ещё не столько рабочих мест, но мы к этому стремимся. Получая достаточно крупный заказ, для того, чтобы быстро и в срок поставить эту продукцию, нам приходится разделять. Конкурировать по цене с российскими производителями, собственно говоря. И у нас это получилось. У нас действительно это получилось, потому что всё, что касается, например, полотенец, тапочек, комплектов постельного белья, подушек, мы продумали всё до мелочей. Каким образом там, соответственно, какое сырьё завозить, как здесь снизить себестоимость непосредственно продукта. Работаем мы официально, мы работаем с НДС, и это очень, очень выгодно для наших покупателей, тех же отельеров. То есть, ну, как бы тот, кто знает, знает, о чём говорю, да. Ну вот, поэтому, собственно говоря, мы закрыли все потребности клиента, и на текущий момент у нас, мы считаем, что есть практически всё, что нужно для того, чтобы обеспечить комфорт гостя непосредственно в номере в отеле. Атәылаҿы атуризм аҿиара бзиа амоуп. Аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара ишацло еиԥш, урҭ рыԥсы ахьыршьо аҭыԥқәагьы еиҳа-еиҳа ирацәахоит, еилкаауп аҭыхрақәагьы ишрыцло. Уи аусхк иадҳәалаз, акәамаҵамақәа бзианы издыруаз ҩыџьа аиҩызцәа Нана Марохиеи Иулиа Морозовеи ирыӡбеит абизнес аԥҵара. Иулиа Урыстәылатәи аӡахырҭатә фабрикаҿы акыр шықәсазтәи лԥышәа рхы иархәаны, асасааирҭақәа рзы аиарҭа маҭәа аарго иалагеит раԥхьа. Амҩа аҳәаа, алогистика ашьақәыргылара ари аус аҿы зегь реиҳа иуадаҩу акоуп, убри аҟнытә иӡбан аалыҵ арахь иааганы аиҳарак аҭыԥан аӡахра. Опыт работы в России в производственных компаниях, конечно же, очень помог. Вообще всей нашей идеи с самого начала, начиная с того, что мы начали свою деятельность с поставок из России, и, собственно говоря, сейчас дошли до того, что вот небольшой цех у нас уже открыт, и мы планируем, конечно же, развиваться. Аилахәыра Атекс Хотел Лайн ари аџьармыкьаҿ ирдыруеижьҭеи уажәшьҭа ԥшьышықәса иреиҳауп, аха ацех Тҟәарчал аус анадыруз лаҵарамзазоуп. Ари аамҭа иалагӡаны аахәаҩцәа маҷымкәа идырҳаит, ахаҭабзиара иахәеи иара атәы ҟанаҵоит. С какими отелями мы работаем? Работаем мы, как можно, в принципе, прочитать по логотипам. Амра, Амза, Литфонд, Ашамта, новый отель открылся. Это вообще, честно говоря, наша какая-то отдельная наша любовь к этому отелю. Очень много продукта мы для них сделали. Работаем с ними индивидуально, то есть продумываем, соответственно, как бы вот всё до мелочей, до цветов и так дальше. Работаем с Нарт, да, собственно говоря, со многими отелями. Также мы расширили свой ассортимент, мы предоставляем в наши отели предметы гостеприимства. На текущий момент работаем с очень классным российским производителем, Николь Лаборатория, которая предоставляет нам очень качественный продукт, очень качественный. Работаем уже с такими отелями, как Ашамта, наша любимая, Амра, Амза, ничуть не меньше любимые, скажем так. Ну вот, и запустили такую классную идею, раз уж мы занялись брендированием, не раз уж, а как бы, собственно говоря, пришли к этому, мы ещё решили, собственно говоря, и подбирали производителя такого, чтобы также была возможность брендировать непосредственно предметы гостеприимства. Мы его нашли. Под нашей торговой маркой в Китае мы будем изготавливать, ну, точнее, уже запустили линию, да, то есть вот такая вот история у нас будет. То есть всё, что необходимо, абсолютно всё. То есть это зубные бритвенные наборы, косметические наборы, то есть всё в зависимости от, ну, как бы, от всего, что необходимо. Такие вот классные вот у нас тут вот мочалочки и так далее. Анаплакыҩцәа аус рыцызурц азы агәаҳәара змоу рхыԥхьаӡара иацлоит, аҿаҵа рымоуп аԥхынра еиԥш аӡын аамҭазгьы. Убри аҟнытә ашықәс иалагӡаны русура аангылом, уимоу ахкы ацҵара гәҭакыс ирымоуп. Ещё какая задача у нас, уже запущена, точнее говоря, какой процесс? Мы будем здесь, на территории Абхазии, отшивать полотенца. То есть у нас будет не полный цикл производства, а будет частичный. Полотенца мы будем получать в виде сырья, то есть оно, ну, как бы в виде рулонов ткани, так будем говорить. И здесь уже наши девочки будут их обрабатывать, из чего будет получаться вот такие вот замечательные изделия. То есть готовая продукция классной плотности, классного качества. Абизнес маҷ аҿиара аҳәаақәа ирҭагӡаны аҳәынҭқарра адгылара рнаҭеит, иаарласны ироураны иҟоуп ақәҵага машьына. Уи русура акырӡа ишарманшәало рҳәеит аҭыԥҳацәа. Буквально недавно мы прошли в проекте поддержки малого бизнеса, и в ближайшее время ожидаем новое оборудование. Помимо того, что сейчас у нас стоят машинки, ещё придёт вышивальная машина, собственно говоря, с помощью которой мы будем брендировать продукцию, ту, которую мы производим. На текущий момент всё, что вы видите, это, соответственно, произведено было не нами, так как это здесь негде пока у нас делать. Но планируем всю вот эту историю, собственно говоря, вышивать здесь. Это очень востребованная услуга. Мы считаем, что это очень классно. Это поднимает уровень отеля, так как Абхазия с каждым годом развивается как по строительству, так и усовершенствованию, соответственно, уровня сервиса. И это очень приятно видеть, когда отельеры подходят достаточно до мелочей скрупулёзно к тому, чтобы всё для гостей было вот как домой они должны приехать, и мы как-то поддерживаем, соответственно, и пытаемся как можно больше предложить продукта для того, чтобы они это использовали, а самое главное, как можно больше продукта производить именно здесь, на территории Абхазии. Раалыҵ ахьырҭиуа адәқьангьы аадыртит, иара уигьы ара Тҟәарчал. Также у нас есть магазин, в котором мы продаём всё для дома. Это полотенца, также подушки, наши одеяла, комплекты постельного белья. Там рабочее место, здесь у нас шесть рабочих мест. Периодически посменно выходят наши сотрудники на работу. Я считаю, что это достаточно хороший показатель для такого города, как Ткуарчал, где всегда была проблема с рабочими местами. Также мы исправно платим налоги, что немаловажно для нашего города. Мы не рассматривали других вариантов, там, ни в Гагре, ни в столице нашей, да, мы целенаправленно хотели открыть производство у нас в городе. Ас еиԥш иҟоу абизнес ақалақь аҿы аартра ахьалыршахаз акрызҵазкуа усны иҟоуп. Аусурҭа ҭыԥқәа раԥҵарадагьы ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра анырра анаҭоит жәаҳәарада. Просвет идёт. Тихо-тихо, но идёт. Да, делают дороги в городе, налаживается всё, туризм у нас развивается, мы открылись, вот. Ну, я думаю, что уезжать не стоит. Потихонечку всё наладится, всё нормализуется, и я думаю, что наш город, как сказать, оживёт. Оживёт, пойдёт работа, пойдёт жизнь, и очень многие уехали, очень многие. Думали, что здесь ничего не будет, никакого прогресса, но потихонечку всё возвращается, всё будет хорошо. Тҟәарчал даҽакы иаламҩашьо цәаҩак амоуп, иаҵоуп ахатә гьама. Иахьазы иқәынхо ауаа рацәамзаргьы, ааглыхратә ҭоурых змоу ақалақь азы ас еиԥш ҳаамҭа иашьашәалоу иҵегь анаплакқәа ҟалар, еиӷьу аԥсҭазааразы иалҵны ицо рхыԥхьаӡара акырӡа илаҟәуеит ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Сима Аргәынԥҳа, Давид Хашык, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.